Ester yitso 5, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 8. Ester ŋmɛ maŋtsɛ Ahashwerosh okplɔ̃ kɛ Haman. Beni Ester ehi ŋmaa gbii etɛ lɛ ekɔlɔ emaŋnyɛ atadei lɛ ewo, kɛkɛ ni ebote maŋtsɛ we lɛ mli. Ni etee yadamɔ maŋtsɛ we lɛ mli gbɛkpo lɛ nɔ yɛ maŋtsɛ lɛ asa lɛ ŋlɛ nɔ. Nakai be mli lɛ, maŋtsɛ lɛ yɛ asa lɛ nɔ. Eta emaŋtsɛ sɛi lɛ nɔ, ni ehiɛ miikwɛ asa lɛ shinaa lɛ naagbɛ. Beni maŋtsɛ lɛ na maŋnyɛ Ester damɔ kpo lɛ nɔ lɛ, ena maŋnyɛ lɛ he tsuijurɔ. Kɛkɛ ni ekpa enine mli ni ekɛ shika tsi ni ehiɛ lɛ tsɔɔ Ester hiɛ. Ester tsi ebɛŋkɛ maŋtsɛ lɛ, ni ekɛ enine ta tsi lɛ yitso lɛ he. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Maŋnyɛ Ester, mɛni sane ni? Mɛni otaoɔ? Nɔ ni ji lɛ bi mi, ni abaafee aha bo aahu, kɛji mimaŋtsɛyeli lɛ mli jaa ni po. Ester to he akɛ, Kɛji maŋtsɛ baasumɔ lɛ, no lɛ Nii kɛ Haman aba okplɔ̃ ko ni miiŋmɛ maha Nii lɛ he ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã akɛ atsɛ Haman kɛba mramra koni amɛya Ester okplɔ̃ ni eŋmɛɔ lɛ lɛ he amɛyaye nii. Maŋtsɛ lɛ kɛ Haman tee okplɔ̃ ni maŋnyɛ Ester ŋmɛ lɛ he. Be mli ni anuɔ wain lɛ, maŋtsɛ lɛ bi Ester akɛ, Mɛni ji osane lɛ? Mɛni otaoɔ? Nɔ ni ji lɛ bi, ni mafee maha bo aahu, kɛji mimaŋtsɛyeli lɛ mli jaa ni po. Ester here nɔ ni ekɛɛ akɛ, Kɛji mihiɛ eba nyam yɛ maŋtsɛ hiɛ, ni Nii yɛ he suɔmɔ akɛ eeefee nɔ ni mabi lɛ eha mi lɛ, no lɛ Nii kɛ Haman aba okplɔ̃ kroko ko ni mibaaŋmɛ amɛwɔ lɛ he, koni mikɛ nɔ ni miyɔɔ ni mabi lɛ aŋmɛ Nii hiɛ wɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 9 kɛyashi naagbee. Haman to Mɔdekai gbele he ŋaa. Haman shi maŋtsɛ we lɛ gbi lɛ kɛ miishɛɛ kɛ mlifilimɔ. Shi beni ena Mɔdekai yɛ maŋtsɛ koi lɛ shi, ni Mɔdekai eteee shi ehaaa lɛ, asaŋ ni ehe hu kpokpooo lɛ, Haman mli wo Mɔdekai la naakpa. Shi kɛlɛ, Haman ye ehe nɔ, ni eyiŋ etee ewe lɛ, ni etsu ayatsɛ enanemɛi abaha lɛ, etsɛ eŋa Zeresh hu ebafata enanemɛi lɛ ahe. Haman kɛ enii ni eyɔɔ kɛ emusuŋbii ayifalɛ, kɛ bɔ ni maŋtsɛ lɛ ewo enɔ grɔŋŋ, kɛ bɔ ni ehiɛ hewalɛ fe lumɛi kɛ maŋtsɛ tsuji lɛ fɛɛ ateŋ eko fɛɛ eko lɛ shi ehe nɔ etsɔɔ amɛ. Etee nɔ ni ekɛɛ akɛ, Maŋnyɛ Ester po haaa mɔ ko mɔ ko kɛ maŋtsɛ lɛ aba okplɔ̃ ni eŋmɛ maŋtsɛ lɛ he akɛ ja mi. Ni wɔ hu ekpee mi kɛ maŋtsɛ lɛ ekoŋŋ kɛ miiya wɔyaye nii. Shi kɛlɛ, enɛɛmɛi fɛɛ asɛɛ lɛ, gbii abɔ ni minaa Mɔdekai, Yudanyo lɛ ta maŋtsɛ koi shi lolo lɛ, mitsui etɔɔɔ. No hewɔ lɛ, eŋa lɛ kɛ enanemɛi lɛ fɛɛ wo lɛ ŋaa akɛ, Ha akla tsei ama shi. Ekwɔlɛ afee ninetalɔi 50. Obi maŋtsɛ lɛ koni asɛŋ Mɔdekai yɛ nɔ wɔ leebi. No sɛɛ lɛ, okɛ maŋtsɛ lɛ aya okplɔ̃ lɛ he kɛ miishɛɛ. Ŋaa ni awo nɛɛ ŋɔɔ Haman naa, ni no hewɔ lɛ, eha akla sɛŋmɔtso lɛ ama shi. Hallelujah. Ester yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 13. Maŋtsɛ lɛ wo Mɔdekai hiɛ nyam. Nakai gbi lɛ nyɔɔŋ lɛ mli fɛɛ lɛ, wɔtse yɛ maŋtsɛ lɛ hiŋmɛi. No hewɔ lɛ, efã akɛ ayakɔ yinɔi asaji ahe wolo lɛ kɛba koni abakane atsɔɔ lɛ. Sane ko ni akane lɛ tsɔɔ bɔ ni Mɔdekai ha ana ale akɛ Bigtan kɛ Teresh, ni ji maŋtsɛ piafoi enyɔ komɛi ni fata mɛi ni buɔ maŋtsɛ we lɛ mli shinai anaa ahe lɛ to yiŋ akɛ amɛbaagbe maŋtsɛ Ahashwerosh. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ bi akɛ, mɛni afee akɛwo Mɔdekai hiɛ nyam yɛ nɔ ni etsu nɛɛ hewɔ? Maŋtsɛ lɛ sɔɔlɔi ni yɔɔ emasɛi lɛ here nɔ akɛ, afeko nɔ ko nɔ ko ahako lɛ. Maŋtsɛ lɛ bi akɛ namɔ yɔɔ kpo lɛ nɔ lɛ. No mli nɔŋŋ lɛ, Haman ebashɛ maŋtsɛ we lɛ agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ, ni eeba ekɛ maŋtsɛ lɛ abawie he koni asɛŋ Mɔdekai yɛ tso ni eha akla ama shi aha Mɔdekai sɛŋmɔ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ maŋtsɛ lɛ sɔɔlɔi lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Haman eshɛ shi, edamɔ kpo lɛ nɔ. Maŋtsɛ lɛ kɛɛ akɛ, hani eba mli. Beni Haman ba lɛ, maŋtsɛ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, kɛji maŋtsɛ miisumɔ akɛ ewo nuu ko hiɛ nyam lɛ, mɛni esa akɛ afee aha mɔ lɛ? Haman susu yɛ eyiŋ ekɛɛ, namɔ po maŋtsɛ baasumɔ akɛ ewo ehiɛ nyam nɛɛ akɛ ja mi? No hewɔ lɛ, Haman ha maŋtsɛ lɛ hetoo akɛ, nuu lɛ ni maŋtsɛ sumɔɔ akɛ ewo ehiɛ nyam lɛ hewɔ lɛ, maŋtsɛ aha akɔlɔ maŋtsɛ atadei ni maŋtsɛ woɔ daa lɛ ekomɛi, ni aŋɔ okpɔŋɔ ni maŋtsɛ eta nɔ dã, ni akɛ maŋtsɛ akekre afata he. Atu atadei kɛ okpɔŋɔ lɛ awo maŋtsɛ lumɛi onukpai lɛ ateŋ mɔ kome dɛŋ koni ekɛwula nuu lɛ ni maŋtsɛ sumɔɔ akɛ ewo ehiɛ nyam lɛ. Nuu nɛɛ ni awoɔ ehiɛ nyam lɛ ata okpɔŋɔ lɛ nɔ kɛfo blohuiaŋ yɛ maŋ lɛ mli, be mli ni onukpa lɛ nyiɛ ehiɛ abɔ oshe kɛnyiɛ gbɔmɔ nɛɛ hiɛ akɛ, nɛkɛ abaafee aha mɔ ni maŋtsɛ miisumɔ akɛ ewo ehiɛ nyam lɛ nɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ Haman akɛ, ohe afee oya, koni oŋɔ atade kɛ okpɔŋɔ lɛ, ni oyafee bɔ ni okɛɛ lɛ pɛpɛɛpɛ oha Mɔdekai, Yudanyo lɛ, ni taa maŋtsɛ koi lɛ shi lɛ. Okashi nɔ ko nɔ ko ni otsɔɔ akɛ afee lɛ eko eko. No hewɔ lɛ, Haman ŋɔ atade lɛ kɛ okpɔŋɔ lɛ kɛtee. Ekɛ atade lɛ yawula Mɔdekai, ni eha ekwɔ eta okpɔŋɔ lɛ nɔ, ni eta nɔ kɛfo blohuiaŋ yɛ maŋ lɛ mli. Ni Haman bɔ oshe kɛnyiɛ Mɔdekai hiɛ ekɛɛ akɛ, naa, bɔ ni afeɔ ahaa mɔ ni maŋtsɛ miisumɔ akɛ ewo ehiɛ nyam lɛ nɛ. Kɛkɛ ni Mɔdekai ku esɛɛ kɛba maŋtsɛ koi lɛ shi. Shi Haman he fee oya, ni eyiŋ kɛtee ewe lɛ kɛ ŋkɔmɔyeli ni eha eyi nɔ. Egba eŋa Zeresh kɛ enanemɛi lɛ fɛɛ nɔ oshara ni eyashara lɛ lɛ. Haman nanemɛi nilelɔi lɛ kɛ eŋa lɛ hu kɛɛ lɛ akɛ, kɛji abɔi bushibaa yɛ Mɔdekai ni jɛ Yudafoi aseshi mli lɛ hiɛ lɛ, belɛ no lɛ onyɛŋ lɛ mɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, ebaafe bo. Kuku ni ji 14. Haman gbele. Ahiɛ sanegbaa lɛ mli nɔŋŋ kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ piafoi komɛi bashɛ shi, ni amɛbaŋɔ Haman kplakpla kɛtee Maŋnyɛ Ester okplɔŋmɛɛ lɛ he. Haleluya.